Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma wakafa wassalatu wassalamu ala habibina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd. Matumbiko yakwena kuruta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mweneko wa virengi wa vose va choro chino cha pasi, mweneko uyo waza mkuwa fumu pazuwa la kumaliro. Matumbiko na mtende yarute kwa wakutumika witu wakutemweka msambizi mlongozi iyoso ikawanyari Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kubantu wakubanja kwake, maswahaba yake. Matumbike aya yarutirire yarute kwa bantu ngandise aotiriwa kugomezya mwa Allah, awo nyengo zose nase tukuturangapo gawo mphepete mbali yakutikasi chipembezo cha Allah subhanahu wa ta'ala chingarutauli panthazi. Matumbiko ngani aya tifikire bantu ngandise bantu ngandimwe paka na zuwa la umaliro insha Allah. Babale wanu wakutemweka, chilichose chino chilipa charo chino chapasi chukhumbikanga kuti munthu wachimanye. Kase fumbo ndakuti ungachimanya uli pambere munthu mnyako andakusineko khutu andakusambizye. Sono icho chimwanamula kuti nkhani iyi ikwena kuti tikhale pasi pa klasi tisange msambizi watisambizye. Kakusambira kwayambana ise tiwerere kusoma nyuma pachoko Mtumiki Sulaimana alayhi salam, apo Allah subhanahu wa ta'ala wakuti wa'allamnahu lisun'ati labusin lituhsina lakum, wa'allamnahu lisun'ati labusin lituhsina lakum, tikamsambizya kapangiro kava kuvwara na cholinga chakuti mujifikirirenge. Kuoneka makora vanthu vanchindi zao chifukwa chava kuvwara ka vanthu tiwenge kuti tose tikuyenda mbranda nthe tikuoneka mboni nthe chikuwa chinthu chakusesekesya. Uyo wakasambizika vose hivi ni Mtumiki Sulaimana alayhi salam, Mtumiki Yusuf alayhi salam wakasambizika kuti kasi angamasulira uli maroto ya vanthu ayo wakurota, angamasulira uli akasambizika na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanyane na wabali apo pakazakafika so Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakazafikirana kuyoya kuti alladhi laysa fi jawfihi shay'un min al-ilm kal baytul kharb, uyo mtu mwake mulije phepete rwandi la masambiro wali ngati ni nyumba ya kusamukikamo. Nyumba ya kusamukikamo mwamsanga kuti vanthu vakujumba mnthowa vakuimirira kuti nilunjire umo mwakusamukika mpakuoneka kuti pakukhala vanthu cha nkhachoviremo nazo mbewa zikukababira mwene mumo zikukapangira masewera yawo mwene mumo, vagwaravara na vamitondori mautatavu kutava pena palipose kutava vinthu vinandi vakupambana pambana vukasevera mmalo ngati nayaya. So munthu nawe uwe wambura kusambira sono icho chikuchitika. Mashaitani masatana yakutoranga rwande mphepete na kuseveranga pa munthu uyo. Walije mmutu mwake chilichonse cha kukhwasikana na masambiro ya dunia panyake ya dini, chifukwa vose ivi vikuendezana andi ni vinthu vakuphindulisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Babali wane na wamama, kwambula masambiro vinthu vinandi vikuzulanga mwa iwe, ukuchitanga vinthu va uburutu, vambula kumanyikwa, vambula kukula mutu mautesi yakuvangana vanthu vanthena, vanthu vanji au mbambulakana kalikose kakukhwasana na masambiro kumetu mwawo. So nkhummanyisikane mabali wane kuti tiyeni titolepo lwande pa masambiro, timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala pamazgo aya nga choko chomene kweni nkakuphindulisa para ise tingatola na kuisamala pa mtima pitu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, iphunzisa zafuneka mudi.